Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenar as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini pamangandunian raktano so okit-okit akapaking giginawa Masya Allah. Tingin man ito, la tabaghadu o bakano kekagwada. Sangkutwa masa ditad ikang ginawa na manusia ako na manusia ka. Na magatus ka porsinto, agilay na akong kasakaribatan na bupawing. Kada manusia di keribat. Na ba akong kakagwa din sabab sangkot to keribat hakan. Kaya na ni panduan ako Rasulullah. An matatapang ko to ditad ikang pagariya. Wala tahasadu na upa makaadin amay lang kako pagaring ka alimu ay ni pangalim ko ng Allah kalbihan a inid gayron Allah subhanahu wa ta'ala na bangkon siga. Inunta na ay paliugat raka nang kutwa ka pamang niyan ka ko Allah sa pakambarakat niya noon. Wala tadabaru na uba ka nutot talikuda. Upa makami adun rakta ang kutwa ratum na urata aginawa ko pagaltan ta amagari nabao kong katalikudi. Asuka katalikuding karakan. Nagyuto din ikiya pakataban o syaitan. Kaya pakatuman o syaitan. Sangkutwa kaya pakambalagan niya nakta amagari. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Nagumabalitan wa mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala. Amagari ginan ipanduan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sagyang kutwa magari tutungan na yan didarudupa. Au pamakat ito maniran. Inggulalaniran ang kai awasiat kiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na insyaallah subhanahu wa ta'ala na miyabadu siran amagari sang kai adunya na sampurna sa alungan amawri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.